Quand Noémie est arrivée chez Papy Jean et Mamie Odette, elle a vite vu que c'était pas la fête. Le grand pré était tout cramé, jaune. Dans le jardin, les plants de tomates, les salades, les haricots, tout cramé, jaune. Et les fleurs, les rosiers, les marguerites, les bégonias, tout cramé, jaune. Papy lui a expliqué: ça fait des mois qu'on n'a pas vu la pluie. Plus d'eau dans la mare, plus d'eau dans le puits, interdiction d'arroser avec l'eau du robinet. Alors, cette nuit-là, chez Papy et Mamie, Noémie a fait un drôle de rêve. Noémie marchait sur une terre inconnue. Le ciel était vert, la terre était orange, les arbres étaient jaunes. Il n'avait pas de feuilles, pas de fleurs. Il n'y avait pas d'oiseaux, pas de papillons, pas de libellules. Pas d'eau dans les ruisseaux. 3 poissons jouaient aux cartes autour d'une pierre plate. Alors Noémie s'est approchée et elle leur a dit: « Bonjour les poissons. C'est étrange chez vous. Il n'y a pas de feuilles aux arbres, il n'y a pas d'oiseaux, pas de papillons, pas d'eau dans vos ruisseaux. » Mais les 3 poissons se sont tournés vers elle et lui ont dit: « Eh, tu vois pas qu'on joue? Arrête de nous parler, tu vas nous déconcentrer. » Et voilà, j'ai perdu, a fait le 3e. et moi j'ai gagné. Qu'est-ce que tu as dit? Hein? Pas d'eau dans les ruisseaux? Pas de feuilles, pas d'oiseaux. J'ai jamais entendu parler de tout ça. Va voir le vieux qui sait tout. Et laisse-nous jouer tranquille. Passe ton chemin. Alors Noémie est partie à la recherche du vieux qui sait tout, mais c'était qui ce vieux qui sait tout? Elle a croisé un lapin bleu. Un lapin bleu. Drôle de rêve, non? Alors elle l'a appelé: « Hé, monsieur le lapin, le vieux qui sait tout, il est où? Et puis c'est qui surtout? » Mais le lapin était pressé. « Hé, j'ai pas le temps, hein, j'ai pas le temps, je suis pressé. Excuse-moi, je peux pas m'arrêter. » Il lui a montré sa montre à gousset. Mais il lui a dit: « Le vieux qui sait tout, c'est un rocher un peu plus bas. Tu ne peux pas le rater, tu ne verras que lui. Allez, allez, allez. » Et il est parti. Noémie a continué à marcher sur cette terre étrange, sur cette terre orange, sous un ciel vert. Elle s'est retrouvée devant un vieux rocher solitaire, moussu comme de la barbe. Un vieux rocher orange vif. Ce serait le vieux qui sait tout? Bonjour? » Oui, bonjour, a fait le rocher en parlant dans sa barbe. C'est étrange chez vous, a continué Noémie. Il n'y a pas d'eau dans vos ruisseaux, pas d'oiseaux, pas de papillons, pas de fleurs, pas de feuilles. Ah, ça remonte à loin tout ça, a fait le vieux rocher. Bien avant, à côté, juste à côté, il y avait une mare. Avec dans la mare une grenouille, oh, une petite grenouille bien de chez nous, toute jaune, avec la tête rouge. Mais voilà qu'un jour, elle s'est mise à boire l'eau de la mare, à boire, à boire, à boire, et elle a bu l'eau de la mare jusqu'à la dernière goutte. Alors Noémie a dit: « La petite grenouille? Elle a bu l'eau de la mare jusqu'à la dernière goutte, elle devait avoir drôlement soif. » « Oh oui, a continué le rocher.
drôlement, car elle ne s'est pas arrêtée là. Juste à côté passait une rivière. Eh bien, la petite grenouille s'est mise au milieu de la rivière. Et elle a bu l'eau de la rivière. Elle a bu, elle a bu, elle l'a bu jusqu'à la dernière goutte. Non de non. Non de non, a dit Noémie. Elle a bu l'eau de la rivière et l'eau de la mare jusqu'à la dernière goutte. C'est incroyable. Oh oui, incroyable! Mais elle ne s'est pas arrêtée là. La petite rivière se jetait dans un fleuve. Alors, la petite grenouille s'est mise au milieu du fleuve. Et elle a bu, elle a bu, elle a bu l'eau du fleuve jusqu'à la dernière goutte. Ah, Noémie n'en revenait pas. Elle a bu l'eau de la mare, l'eau de la rivière et l'eau du fleuve jusqu'à la dernière goutte. Elle devait être énorme. Énorme, a poursuivi le rocher, énorme. Mais elle ne s'est pas arrêtée là. Le fleuve se jetait dans la mer. Eh bien, la petite grenouille s'est mise au milieu de la mer. Et elle a bu l'eau de la mer. Elle l'a bu, elle l'a bu, elle l'a bu, jusqu'à la dernière goutte, qui était la dernière goutte d'eau de toute la terre. Et voilà pourquoi. Plus de feuilles, plus de fleurs, plus d'oiseaux, plus de papillons, plus de libellules, enfin... Tu vois, quoi. Oh là là, mais ça se fait pas, ça. A dit Noémie, mais ça se fait pas du tout, garder toute l'eau de la terre pour soi tout seul. Oh non, il faut qu'elle rende l'eau. On lui a dit, on a essayé, mais elle tient, elle a la bouche bien fermée, elle serre les dents. Oh là là, il faut lui faire ouvrir la bouche, a dit Noémie, et puis elle a réfléchi. Et j'ai trouvé. Faut la faire rigoler. Eh ben oui, si elle rit, bah, elle va ouvrir la bouche et l'eau va déborder. Je vais essayer. Au revoir, au revoir. Et bon courage. Et elle est partie. Mais il fallait trouver la grenouille. Elle était grosse, mais bon. Elle a croisé le lapin bleu qui est arrivé dans tous les sens, là, et elle lui a dit « La grenouille, s'il vous plaît, lapin bleu, j'ai pas le temps, elle lui montrait sa montre, « Je n'ai pas le temps, je peux pas m'arrêter, mais tu peux pas la rater, d'abord tu vas voir la mare, et puis t'as qu'à suivre. » Alors, elle a continué sa route, et effectivement, elle a trouvé la mare vide. Juste à côté, elle a vu la rivière, vide. Le fleuve, vide. Et elle est arrivée à la mer. Plus une goutte d'eau. Et juste à côté de la mer, immense, aussi haute qu'une montagne, se tenait la grenouille. Alors là, Noémie s'est mise à réfléchir. Il s'agissait de faire rigoler la grenouille. Voilà. Alors elle s'est dit, je vais lui faire la chatouille. Ben oui, qui résiste à la chatouille? Alors elle s'est approchée, des grosses pattes palmées, et puis... Rien à faire. Rien à faire, la grenouille tenait toujours les dents bien serrées, elle ne bougeait pas. Alors elle a réfléchi, Noémie, puis elle s'est dit, hé, je vais faire le clown. Et voilà. Alors elle a marché dans tous les sens, hop là, elle a d'abord appelé la grenouille. Eh oh, la grenouille! Et l'autre, elle l'a aperçue, elle a tourné ses gros yeux globuleux vers elle. Eh, regarde-moi la grenouille, regarde. Eh, la grenouille, regarde-moi. Regarde-moi la grenouille. Et hop là.
Elle marchait, elle faisait son entrée sur la piste comme les clowns. Rien à faire. Rien à faire. Elle avait beau en faire, comme on dit, des paquets, en faire des caisses et... Rien à faire. Alors elle a réfléchi, Noémie, elle a dit, ah ouais, j'essaie, je vais me casser la figure. Ça marche tout le temps. Quand on se casse la figure, sincèrement, ça fait tout le temps rigoler. Alors, elle a dit, hé, regarde. Et puis d'un coup, elle est tombée. L'autre n'a pas bronché. Elle serrait les dents. Imperturbable. Noémie, elle s'est dit, oh là là, je vais lui dire ça. Je vais lui dire ça. Hé, je me suis fait mal à mon derrière. Ça fait tout le temps rigoler hein, quand on dit, ah, je me suis fait mal à mon derrière. Tout... Oh, ben non, ça marchait pas non plus, quoi. Oh, c'est incroyable. Je vais lui raconter une blague. Ah oui, j'en ai une bonne blague avec des grenouilles en plus. Écoute ça. Alors, c'est deux grenouilles qui sont au bord d'une mare. Dans la mare, il y a de l'eau. Hein, tu vois ce que c'est, l'eau, voilà. Bon, il y a de l'eau, voilà. Et soudain, il se met à pleuvoir. Alors, il y a une des deux grenouilles qui dit à l'autre, t'as vu, il pleut, qu'est-ce qu'on fait? Et l'autre lui dit, bah, il pleut, on rentre. Et elle saute dans la mare. Elle ne riait toujours pas. Et c'est rigolo. C'est rigolo, a dit Noémie. Non mais écoute ça, il pleut, alors elles veulent rentrer pour pas se mouiller, quoi, tu vois, parce que quand il pleut, ça mouille. Et elles rentrent où? Dans l'eau, dans la mare, et l'eau s'est mouillée, alors c'est rigolo, moi ça me fait encore rire maintenant. C'est raté. Alors Noémie, tu vois, Noémie, elle s'est posée. Et puis elle a fait un petit geste, quelque chose, une grimace, tu vois, un truc, je sais pas, quelque chose qui lui a échappé complètement. Mais sans doute un petit geste rigolo, parce que la grenouille l'a vu, ce petit geste, et elle s'est mise à pouffer, elle s'est mise à glousser, et elle a ouvert la bouche. Elle riait maintenant à gorge déployée. Et puis l'eau débordait, hein. Bah ouais, l'eau débordait. Elle remplissait la mer, elle remontait, elle remplissait les fleuves. Elle remplissait les cours d'eau jusqu'aux petites mares. Et la grenouille, elle diminuait. Jusqu'à devenir une toute petite grenouille qui est partie en sautant. Mission accomplie, s'est dit Noémie. Ah, il faut que j'aille voir le vieux qui sait tout, le vieux rocher tout barbu, tout moussu. Alors elle est partie en courant, mais où le trouver? C'est incroyable ça. Elle a vu le lapin bleu qui arrivait et qui disait oulala, il va bientôt pleuvoir, hein. Il remuait ses oreilles, tu sais, et il va bientôt pleuvoir et ça fait longtemps qu'il n'a pas plu. Je sais pas ce que j'ai fait de ce parapluie. J'ai pas le temps de m'arrêter, hein. Je suis pressé. Et il est parti. Alors elle a continué sa route. Elle est tombée sur le vieux rocher tout barbu, tout moussu, et elle lui a dit « J'ai réussi !»« oui, je le vois bien, je le sens bien, il va pleuvoir. » Et les gouttes sont tombées. « Il pleut, il pleut, oh là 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 là. La pluie. Noémie connaissait cette voix. Mais réveille-toi, Noémie, voyons, on n'a pas été de dormir autant. Réveille-toi. Hé, c'était sa mamie. Mais qu'est-ce qu'il y a, mamie, a fait Noémie. Oh non, tu m'as réveillé, je faisais un rêve merveilleux, moi. Je faisais venir la pluie dans un pays étrange. Mais moi aussi, a dit sa mamie. Moi aussi, j'ai fait venir la pluie. Oui, tu sais ce que j'ai fait? J'ai chanté dans le jardin. Voilà, je chante tellement faux, ça a fait rire le ciel. Ça l'a fait rire aux larmes. Il a plu toute la nuit. Noémie a regardé dehors. Il pleuvait drôlement fort. Papy est arrivé avec un gros sac de graines. Hé, après la pluie, c'est le moment où il faut planter. Allez, viens avec moi. On a du boulot dans le jardin aujourd'hui. Noémie.